Hi everyone, I'm Chris. Make sure you subscribe and go follow me on Twitch. Links down below. And today we're gonna to react to a classic band from the 80s and 90s, and it's Mr. Big with the song Promise Her the Moon. Spanish subtitles. So don't forget to hit the bell so you never miss a video, and hit the like button too. I appreciate it. And let me know in the comments, what do you think about this song, about this band? Recommend me another song from them, or another band, or another song, like always. But remember, always be gentle, because if you're not, you're banned, okay? Yeah, I know you know it. I know you know it. So let's check this out. Oh, and up here you can get another video if you're interested. And don't forget to activate the subtitles. Everybody, here's a pretty little song that we're going to do right now. This is probably, actually, you used to say this. This is like one of your favorite songs. It's one of mine. all times. In a long time. Please. Oh, esta es la presentación en Tokio, si mal no recuerdo, en Japón, hace muchos años atrás. Por supuesto, conozco esta canción, conozco a Mr. Big. De hecho, Mr. Big hace el ending de uno de mis animes favoritos de toda la vida, que es Hellsing. Así que no es una banda desconocida para mí. Y de sus canciones románticas, esta es, yo creo que una de las que más me gusta. You got till the love is almost gone. This time, yeah, she's giving up, still in a state of shock. I should have seen it coming on. It's too late for waking up. Her mind's made up, I know the dream is over, but my heart just can't let go. Oh no. Ay, me entró el en el ojo. ¿Quién no ha estado en esa situación, no? ¿Quién no ha estado en esa situación? Cuando ya las cosas ya no da para más, cuando te empiezan a distanciar, ¿no? Pero esta canción igual puede interpretarse de distintas formas, ¿sabes? O sea, es como Snuff, por ejemplo, de Slipknot, que tiene más de una interpretación, aunque por ejemplo con Snuff, Cory siempre ha dicho de qué se trata la canción y a qué va dedicada, ¿no? Pero esta, por ejemplo, se puede interpretar de distintas maneras, como una relación que termina, o porque alguien se nos va, pero se nos va porque se nos va hacia otro lado, ¿sabes? Go. Oh no, she's too good to be forgotten, too good to be true. Before my world is torn apart, I'll promise her the moon. Eso de antes de que mi corazón se parta en dos, le voy a prometer la luna, generalmente es como la última acción más desesperada con tal de evitar de que esa persona se te vaya, ¿no? Debo decir de que yo los he visto en vivo a Mr. Big
dos veces eh, y siguen sonando espectacular. A, a estos años, este recital creo que es de los 80, finales de los 80, principios de los 90. Y siguen sonando igual, la verdad, siguen sonando igual. I promised her the moon. I was too blind to notice her, wrapped up in myself, working hard, overtime, night and day. I thought we were so secure. I can't imagine someone else could come between us and take her away. Her mind's made up, I know the dream is over, but my heart just can't let go. ¿Qué peor? ¿Qué peor? eh, no el hecho ya de que te dejen, ¿no? Sino el hecho de que te dejen por alguien más. Porque al mismo tiempo te hace pensar de, ¿será culpa mía? ¿Habré sido yo? O sea, para que se vaya con otra persona. Muchas veces tendemos a pensar de que a lo mejor es por algo que hicimos nosotros. Y la realidad es que no siempre es así. Pero muchas veces pasa. Y eso es lo que y eso es lo que te dicen aquí. O sea, yo nunca pensé que otra persona se podría interponer entre nosotros y llevarte lejos, ¿sabes? Y a veces también cuando dicen de que las señales se vienen de antes, no siempre es verdad, ¿sabes? Lo digo por experiencia, no siempre es verdad. Oh no, she's too good to be forgotten, too good to be true. Before my world is torn apart, I'll promise her the moon. I'll promise her the moon. And all the time she stood by me, I never said I love you. Yeah, I kept it deep down in my soul. Eso es como lo que conversábamos en la de Extreme, ¿no? En More Than Words. Que de repente, a ver, en Extreme, en More Than Words, ellos te contaban, decían de que en realidad necesito algo más que palabras. O sea, está bien, me gusta que me digas todo el tiempo te quiero, te amo, te adoro, eres mi vida, mi diosa, mi inspiración, pero demuéstramelo con hechos, ¿sabes? Demuéstramelo con cosas. Aquí en este caso él dice de que en realidad estuvieron juntos mucho tiempo, pero nunca le demostró que la quería. Nunca le dijo te quiero, nunca le dijo te amo. Eso no quiere decir de que no se lo haya demostrado a lo mejor con hechos, pero también hace falta de repente decirlo, ¿sabes? And all the while I've been a fool. ¿Ves? Yeah, yeah, yeah. She's too good to be forgotten, too good to be true. Before my world is torn apart, I promise her the moon. I promise her the moon. Yeah, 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 yeah. I promise her the moon. Yeah. A mí me gusta bastante esta canción, porque por lo general te hace pensar muchas cosas. Y no sé, es como les digo, son de estas canciones que de repente te hacen reflexionar, ¿no? O sea, eh, de si hice algo mal yo, si la culpa fue mía o no fue mía, y todo ese tipo de cosas.
Y no siempre es así, aunque siempre tendemos de repente a tirarnos la culpa encima. La culpa no siempre es de uno, sino que a veces es de la otra persona. Y también a veces es de los dos, pero cuesta mucho poder darse cuenta de ese tipo de situaciones, ¿sabes? Espero que les haya gustado. Yo soy Chris, and remember, always be gentle. Bye.